Ассаламу Ӏалайкум, дешархой, Ӏамадархой, хӀинца Дала мукъалахь вай папка къайла муха йоккху гойтур ю вай, къайлаяьккхина папка юха гучу муха йоккху гойтур ю вай. Папка вай хьалха ма-ярра, вайн рабочий стол тӀехь ян йиш йолуш ю вай, я кхин йолу папки чохь ян йиш йолуш ю вай. Пользователь аьлла дӀайиллина, кху чохь папка йийр ю вай. Обычно санна, создать папку аьлла папка йо вай. Оцу папкана пример аьлла цӀе язйо вай. Так, и санна йолу папка йолуш ю боху кху чохь. Так, иза лелор ю вай, хьалха йина йолу папка лелор ю вай кху чохь. ТӀаккха оцу папкан тӀехь меню дӀа а йиллина, свойства юкъахь скрытый галочка хӀоттийна, окей тӀе таӀайо вай. ХӀокхахь цо язйо. Оцу папкан, и папка йо вай скрытый, оцу папкан чохь хӀуманаш йо вай скрытый боху. Вай папка скрытый еш хилча, оцу чохь дукха хӀуманаш елахь, вай хӀокхе лахарниг хӀоттийна хилча, и скрытый еш дукха Ӏийр ю хан йоуьйтур ю цо. А вайна папка и тӀехулара главный каталога скрытый йина хилча, чохь Ӏийр хӀуманаш хьала а гур яц вай, цундела иштта применить изменения только к этой папке эр ду вай. Окей таӀийна. Гучура дӀайийла и папка. ХӀинца гуш яц и папка. И папка гучуяккха вайна хӀокху компьютер чохь мел йолу скрытый хӀуманаш гучуяха еза вай. ТӀаккха вай хӀун дан деза? Упорядочить чохь параметры папок аьлла дӀа а йиллина, хӀокху окно чохь вид аьлла вкладкана тӀедолу вай. Полоса прокрутки до конца охьа а теттина, не показывать скрытые файлы, папки и диски аьлла хӀоттийна ю. ХӀара переключатель вай хӀокху чу щелчок йича сехьа йолу. Показывать скрытые файлы, папки и диски. Окей тӀе таӀайо вай. Вай папка гуш ю хӀинца. ХӀора санна яркий ма яц иза, но жимма мутный цвет йолуш ю иза. Иза штуни скрытый ю хаийта. Иштта кхин йолу скрытый хӀуманаш гучуйолу оцу компьютер чуьра. Уьш компьютерийн системный хӀуманаш ю уьш. Вай C дискан тӀе дехьа девлча, цу тӀехь карайо вайна иштта скрытый кхин йолу хӀуманаш. Windows папкан чохь карайо. Уьш компьютерийн хӀуманаш ю, уьш хьея, кхечахьа деяха, удалить ян йиш яц вай. Назад таӀийна, йо, назад таӀийна, вай хьалхалера папкан чу хьадогӀу вай. ХӀинца хӀокху чохь упорядочить чохь юханехьа шайн метте дӀахӀоттийча, хӀара папка скрытый гучура дӀаяла ца лаахь, свойства дӀа а йиллина, скрытый галочка дӀайоккхур ю вай. И дӀаяьккхина вай хӀара параметры папок чохь, вид вкладкан тӀехь. И хьалха санна дӀанисйор ю вай. Окей тӀе таӀайо. ХӀинца компьютер скрытый файл шайга гучура дӀайилла. Иштта папка гучура йоккху, гуча а яккхало. ТӀаккха рабочий стол тӀехь йинарг ян йиш ю вай иштта скрытый. Скрытый йина вай. Гучура дӀаяьлла иза. Вай гучу муха йоккхур вай? Гучу яккхаш хилча, любой кхин йолу папкан чу а ваьлла, башхалла яц цуьнан. Записи чу ваьлча, хьайн папкан чу а ваьлла, упорядочить чохь, хьалха санна, показывать скрытые файлы аьлла хӀоттийна, окей тӀе таӀийча, вай рабочий стол тӀехь папка гуш хир ю-кх вайна. ХӀара вайна оьшуш яц, хӀара удалить йо аса. Важа упорядочить чохь, параметр чохь муьлхха кхин папкан чу а ваьлла, вид. Восстановить умолчание тӀе таӀча, чохь шаьш хӀун ю ца хууш, цхьа галочкаш дӀаяьхна цхьа кегийнехь. Восстановить умолчание тӀе таӀийча, цо иштта шен заводской настройка тӀе дӀанисйо шуна шен-шен метте. Хьалха вай показывать аьлла хӀоттийнера, не показывать чу дӀаяьлла иза. Окей тӀе таӀор ю вай, и окно закрыть дийр ду вай. Иштта, хьайна оьшуш йолу хӀума къайлаяккха лаахь, рабочий стол тӀехь хилийра иза, кхечанхьа хилийра иза, иштта къайлайоккхур ю вай. ТӀаккха хӀинца ХӀокху урокехь дийцинарг тоуьйтур ду вай. Шу Дала аьтто бойла. Вай канал тӀе тӀеязвала воцург тӀеязвала виц ма ло. Класс таӀае, комментарий йита, компьютер Ӏамо лууш волчунна вай каналан ссылка дӀаяхьийта. Шайна ца хууш дерг хатта а хатта, Дала мукъалахь вай жоп лур ду. Ӏадика йойла шун.